Абаза жәлар рыхәмаррақәа абас ахьӡуп 2013 шықәса инаркны Муса Егзак инапхгарала Абаза спорттә академиеи Жәларбжьаратәи ассоциациа Алашареи еицымҩаԥырго аицлабрақәа. Аԥснытәи еизго акоманда абаза жәлар рыхәмаррақәа рхы аладырхәырц азы 50-ҩык инарзынаԥшуа аԥсуа ҿар рҽааизакны есыԥхынра ахәмаррақәа рҽалархәразы амҩа инықәлоит. Жәаҳәарада, абаза жәлар рзы ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа ныҳәак иаҩызоуп. Уи знык зхы алазырхәыз уахь еснагь ахынҳәра иҭаххоит, рҳәоит аицлабрақәа ирылахәыз. Схы аласырхәижьҭеи шьҭа ҩышықәса ҵуеит. Уи даара ацәанырра дуқәа сзаныжьуеит. Сара сгәы иаанагоит, абри аҩыза ахәмаррақәа нымҩаԥысуа, уи иаҳа культуртә ҭынха анзыжьуа ахәмаррақәа роуп. Сара сзы иаҳа ихадароу урҭ ахәмаррақәа ирылыскаауа уи аибабара ҳаишьцәеи ҳареи. Еиуеиԥшым аспорт хкқәа ҳхы алаҳархәуеит, еснагь уи ацәанырра бзиа ҳзаныжьуеит. Иҳәатәуп арҭ аицлабрақәа афестиваль Абаза ихадоу ахәҭаны ишыҟалаз, жәлар ролимпиатә хәмаррақәаны иҿиоит ҳәа уҳәар алшоит. Есышықәса ари аспорт усмҩаԥгатә Ҟарачы-Черкесск, Аԥсны, Ҟабарда-Балкариа, Москва, Ставрополь уҳәа егьырҭ арегионқәа рҟынтәи шәҩыла алахәылацәеи зықьҩыла ахәаԥшцәеи еиднакылоит. Ашьапылампыл, анапылампыл, аҽыбӷаҟазара, ахысра, ашаха ахара, ахаҳә аршәра, ашьаҟа ахалара уҳәа ахәмаррақәа еиднакыло рацәоуп. Уи знык зхы алазырхәыз даҽазнык ахынҳәра игәаԥхоит ҳәа азгәарҭон афестиваль алахәылацәа. Хышықәса ҵуеит абаза хәмаррақәа рахь сцоижьҭеи сара, сгәыԥи сареи, есымша Аԥснытәи акоманда еиҳабыс срыцуп сара. Уа 50 аспортсменцәа ҳаицуп. Есышықәса уанцо агәыбылра иаҳа иунаҭоит. Уашьцәа убоит, уаҳәшьцәа убоит, уи адагьы аспорттә ҟазара, ари Урыстәыла иаиааихьаз, мамзаргьы адунеи зегьы иаиааихьаз аспортсменцәагьы уԥылоит. Убри аҟынтә, сара сзыҳәан абаза хәмаррақәа даараӡа ҵак ду змоу хәмарроуп. Ашьапылампыл сасуан сара, ада телефонла ҳаицәажәоит, Инстаграмлоума, Ватсаплоума, ҩынтә-хынтәгьы аҷкәынцәа иаахьеит уантәи, ҳаибабахьеит абра ҳаԥсынраҿы. Даараӡа, даараӡа исгәаԥхеит. Апроект Абаза жәлар рыхәмаррақәа Урыстәыла зегьтәи аицлабра «Уара ахәмарраҿы уҟоуп» афинал бжа аҟынӡа инеит. Уи мҩаԥнагоит Урыстәылатәи Афедерациа аспорт аминистрра. Урыстәыла зегьы аҟынтәи апроектқәа аларҵеит 5500. Урҭ рахьтә 280 проект афинал азыбжахь инашьҭын. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟалеит Абаза жәлар рыхәмаррақәа апроектгьы. Иахьа шәареи ҳареи ҳнапы иануп апроект Абаза жәлар рыхәмаррақәа афинал ахь инеиртә аҟаҵара. Уи азы ТВ-игры ҳәа захьӡу асаит аҿы шәыбжьы ашәҭароуп, уи алагьы адгылара ҟашәҵоит. Зегь реиҵкьыс ихадоу арҭ ахәмаррақәа рыда уи аибабароуп. Аибабара ҟамлар ахәмаррақәагьы ус алҵшәак аиуам. Убри аҟынтә, абри есышықәса имҩаԥырго абаза хәмаррақәа даараӡа, даараӡа уаҵәтәи аԥеиԥш азыҳәан ҵак ду змоу хәмаррақәа роуп. Уи адагьы шықәсык иҳаццаз аҷкәынцәа, аӡӷабцәа убри аҩыза агәыбылра роуеит, нас иааиуа ашықәс азыҳәан иаҳзасны иҳарҳәоит, ҳаргьы ҳцар ҟалома, ҳаргьы ҳцар ҟалома, иаҳҭахуп ҳәа. Ҳара ҳнапы иануп иахьа абри абаза хәмаррақәа асоциалтә даҟьақәа рҿы аицлабра цоит, убра ҳабжьы аҳҭар ауеит, ҳабжьы анаҳҭалак, абаза хәмаррақәа иааиртә ҳнапы иануп. Убри аҟынтә, аҩызцәа, шәыԥхамшьан, минуҭк аамҭа ауп иаҭаху. Абжьыҭара мҩаԥыслоит лаҵарамза 5-нӡа. Ҳмилаҭ еидызкыло абаза жәлар рыхәмаррақәа адгылара раҳҭап. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.